Maranatha, Señor ta biniendo, kuater di yüli, Amérika den Profesia I mi a mira un otro bestia ta subi sali for di den tera, i e tabatin dos kachu manera lamchi, i e tabata papia manera dragon, Revelashon 13, versíkulo 11. Un nashon, i solamente un, ta kumpli ku e spesifikashonnan di e profesia aki. E ta señalá inekibokablemente na e Estádos Unídos di Amérika. Aki nos ta haña un figura notabel di e subimentu i kresementu di nos nashon. I e kachunan manera di lamchi, e emblemanan di inosensia i mansedumbre, ta representá nos gobièrnu hopi bon. Mesun kos manera esaki ta wòrdu ekspresá den nos gobièrnu su dos prinsipionan fundamental, kual ta republikanismo i protestantismo. Señor a hasi hopi mas tantu ku pa Estádos Unídos ku el a hasi pa kualke otro pais riba kua e solo ta sali. Aki el a proveé un refugio pa su pueblo, unda nan por a ador'é konforme e diktanan di konsenshi. Aki kristianidat a progresá den su puresa, e doktrina ku ta duna bida di e úniko Mediador entre Dios i hende a wòrdu siñá libremente. Tabata e propósito di Dios pa e pais aki por a keda pa semper liber pa tur hende por ador'é di akuerdo ku e diktanan di konsenshi. El a plania pa su institushonnan sivil den nan produkshonnan ekstenso por representá e libertat di e privilegionan di e evangelio. Pero e enemigu di tur hustisia tin su plannan riba e propósito di Dios pa e pais aki. E lo introdusí aktividatnan ku lo hiba hende pa lubidá ku tin un Dios. Mundaneria, golosidat i kudishamentu, kualnan ta idolatria, lo prevalesé via di e obramentu di e gañador prinsipal te ora ku e lei di Dios, ku tur loke ku e ta kontené, lo wòrdu deklará inválido. A wòrdu mostrá na mi ku Satanas ya ta mas dilanti ku nos. E lei di Dios lo bai wòrdu deklará inválido pa medio di e agensia di Satanas. Den nos pais kaminda ta broma di libertat, e libertat religioso lo yega na un fin. Ora ku nos nashon, den su konsilionan legislativo, imponé leinan pa oprimí e konsenshanan di hende enkuanto nan privilegionan religioso, obligando e opservansia di djadumingu i tresendo poder opresivo pa ataká esnan ku ta warda e berdadero Sabat di e di shete dia, e lei di Dios, den tur sentido, lo wòrdu deklará inválido i lo wòrdu kibrá, i apostasia nashonal lo wòrdu siguí dor di ruina nashonal.